Lēsoni hono tolu eni ʻi he hisitōlia fakalelei lotu. Tangata ko eni ko Martin Luther. Pea naʻe fanauʻi ʻe Martin Luther he taʻu 1483, pekia he taʻu 1546, ē? 1483 ki he taʻu 1546. Sai maʻu pē hono fokotuʻu e meʻa ke ʻoku ʻikai ke ʻilo he kakai, ʻa e kuonga fakahisitōlia tau talanoa ki ai. Naʻa tau lau he uike kuo ʻosi, ki he tau feinga ke fakafuofuaʻi ʻa e foʻi taimi ko ē naʻe hoko ai e liliu moʻui ko ē ʻa Martin Luther. Pea naʻa tau sio ki he tohi naʻe fai ʻi ʻEpeleli ʻaho 8 taʻu 1516. Fakamahino ʻe Martin Luther kuo ʻosi liliu ʻene moʻui ʻana. ʻA e matamata ko e konga kimui e 1515, konga kimuʻa e 1516, naʻe hoko ai e liliu moʻui ko ē ʻa Martin Luther. Pea naʻa tau fanongo ki ai ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻene moʻui. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko, naʻe faifai pea mahino kiate ia, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kuo foaki mai maʻatautolu e kau angahala. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau tui ai ki he ʻEiki. Ko ʻetau tui ko ē kia Sīsū. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻave ʻetau angahala ʻo lau ko e meʻa ia ʻaʻana. Ka ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni maʻatautolu, ʻo lau ia ko e māʻoniʻoni ʻatautolu. Pea ʻoku anga pehē ʻa e hoko ʻa Kalaisi ko hotau māʻoniʻoniʻanga, ē? Manatuʻi foki ko e meʻa naʻe sio mamaʻo mai ki ai e palōfita ko Selemaia, ʻene pehē ʻi he taimi ʻe hoko mai ha tuʻi, ka ko hono hingoa ko Sihova Sitikeni. Ko Sihova ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Ka ʻoku hanga ʻe Lufa ʻo fakamatala kiate kitautolu, ko ia ko Sīsū ia. Kuo hoko Sīsū ko hotau māʻoniʻoniʻanga, ko e founga ʻoku hoko ko e meʻa heʻetau tui ki ai, ʻoku hoko ai e foʻi fakafetongi ko eni. ʻOku ʻomi ai maʻatautolu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa. Sai, ko e ʻaho ni, te tau fanongo ki he talaloto eni ʻa Martin Luther, ko e taʻu eni ʻe taha kimuʻa heʻene mate, taʻu 1545 eni. Naʻa ne faʻu ai ko e talateu ki heʻene, naʻe fakatahatahaʻi ʻene ngaahi ngāue, pea manatuʻi foki ko e ʻaho ko ia naʻa nau fatu e meʻa kotoa pē lea fakalatina, ʻa eni kei fai pē ʻe he Siasi Katolika Loma he ʻaho ni. Nau kei ngāueʻaki pē nautolu e lea fakalatina, tau ʻalu ki he Vatikano, fanongo ko eni ki he Tuʻi Tapu foʻou, ngaahi meʻa pehē. Nau misa pē nautolu ʻo fai pē ʻi he lea fakalatina. Ka naʻe hanga ʻe Martin Luther ʻo liliu ʻene ngaahi ngāue, mei he lea fakalatina ki he lea fakasiamane, pea liliu mei ai ki he lea fakapilitānia. Pea ko ʻene talateu ko ē ki he liliu fakapilitānia ʻene ngaahi ngāue, ʻoku kau ai e kiʻi konga ko eni, ko e kiʻi konga eni ʻo ʻene talaloto ki he meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he ʻaho naʻe liliu moʻui ai. Hono meʻa ʻoku lau atu e kiʻi konga, ʻoku kiʻi palauloa. Neongo naʻa ku tuʻu mo e lau, ʻa ia ko e foʻi lea tuʻu mo e lau he ko hono ʻuhinga ko e blameless. Neongo naʻa ku tuʻu mo e lau ʻi hono fakakakato hoku lakanga faifekau, ka naʻa ku kei ongoʻi pē ʻeku taʻetaau he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea naʻe hanga he meʻa ni ʻo fakahohaʻasi hoku konisēnisi. Naʻa ku tui taʻetoeveiveiua ʻoku taʻemalava ke hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate au ko e meʻa heʻeku ngaahi ngāue lelei. Naʻe ʻikai ʻaupito te u saiʻia, ʻio, ko hono moʻoni naʻa ku mātuʻaki fehiʻa ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku makatuʻunga ai ʻene tautea e kau angahala. Ka ne u fakafufū pē ʻeku ʻita lahi ʻaupito, ʻaupito he ʻOtua, he ne u pehē, meʻa ni nai ʻoku ʻikai feʻunga ki he ʻOtua ʻa e malaʻia ʻo e taha angahala, ʻa ē ʻoku tupu mei ai ʻa e mole ʻaupito ʻene moʻui koeʻuhi ko e motuʻaʻi angahala, pea laiki ai foki ia ʻi ʻao mo tuʻa ʻi he ngaahi fakamamahi kotoa pē, tupu mei he ʻikai te ne malava ke fai ki he fekau ʻe 10, kuo ne toe tānaki mai ai ki he mamahi ko ia ʻa e kona ʻo e kosipeli, ʻa eni ʻoku ne fakamanavaheeʻi kitautolu ʻaki ʻa ʻene māʻoniʻoni mo ʻene houhau. Ka ʻi he faifai pea meesi kiate au ʻe he ʻEiki, ko e fua pē ʻo e lahi ʻeku fakalaulauloto ʻaho mo e pō ki he meʻa ni. Ne toki mahino kiate au ʻa e puipuituʻa ʻo e ngaahi lea ni, ʻoku fakahā ʻi ai ʻi he kosipeli ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi kupuʻi lea ia ko e meia Loma vahe 1 veesi 17. Naʻe toki eʻa kiate au, tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ia ko ē ʻoku ne meʻaʻofa ʻaki mai ki he taha ʻoku tui. Pea ko e sētesi ko eni, ko e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku fakaeʻa ʻi he kosipeli, ko e meʻa ia ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, he funga ʻo ʻene ʻaloʻofa ʻaʻana pē, ʻa ʻene fakatonuhia kitautolu mei he tui. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui. Naʻa ku ongoʻi he taimi pē ko ia, hangē kuo fanauʻi au foʻou, pea kuo u hū ki Palataisi. ʻI he taimi tatau pē, ne toki eʻa kiate au ʻa e ʻuhinga ʻo hono kotoa ʻo e Tohi Tapu. Naʻe lele ʻeku fakakaukau ʻi he loto Tohi Tapu ʻi heʻeku manatu ʻo u ʻilo ai, ko e ngaahi lea kehe ʻoku ngāueʻaki, ka ʻoku nau maʻu e ʻuhinga tatau, hangē ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ai kitautolu ke mālohi. Ko e poto ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ai kitautolu ke tau poto. Ko e ivi ʻo e ʻOtua, ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ko e langilangi ʻo e ʻOtua. He mahino pē kiate kitautolu heni, ne talanoa ki heʻene moʻui kimuʻa, ne talanoa ki he meesi ʻa e ʻOtua naʻe hoko kiate ia, pea ʻoku ne talanoa ki he meʻa naʻa ne ongoʻi he ʻaho ko ē naʻe fanauʻi foʻou ai ia, ē? Sai, ʻoku ʻomai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ʻoku ou hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki heni. Ko e ʻuluaki, ke fakatokangaʻi naʻe tuʻu mo e lau, pe naʻe haohaoa hono fai ʻe he faifekau ko eni hono lakanga. ʻA ia, kapau te tau lau ange lau, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa Paula ko ē Filipai vahe 3 veesi 6. Ka lau ki he mamahiʻi, ʻo e mamahiʻi meʻa, naʻa ku fakatangaʻi e siasi. Ka lau ki he māʻoniʻoni ko ē ʻoku maʻu mei he lao, naʻa ku haohaoa, naʻe pehē mo Lufa. Naʻe haohaoa ʻene tauhi hono lakanga fakafaifekau. Ka neongo ia, meʻa hono ua ʻoku tau fakatokangaʻi. Naʻa ne ongoʻi ʻaupito ʻene mātuʻaki taʻetaau he ʻaho. Tā ko e tangata eni naʻa ne ongoʻi moʻoni moʻoni ʻe ia ʻene moʻui. ʻEne mātuʻaki taʻetaau he ʻaho ʻo e ʻOtua. Ko e tui ko e taimi lahi, ʻoku faingataʻa ke tau aʻusia ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke tau faʻa ongoʻi pehē. Ke tau ongoʻi ʻetau mātuʻaki taʻetaau ke kole ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. Hangē ʻoku tau ʻalu pē taimi ʻe faʻa ongoʻi ʻoku tau palahi nai ki he ʻOtua. Tau kole tavale pē tautolu. ʻOku sai ʻaupito pē, talamai kole pē ʻe foaki, kole ʻe tukituki pē toʻo mahuʻinga pē. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu ke fakasiʻisiʻi ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou faʻa ongoʻi pehē taimi lahi. ʻOku tau kole pē ʻetau ngaahi meʻa, ka tonu ke tau fakahā he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau taau ʻe tautolu ʻe taha ke foaki mai ʻe he ʻOtua ha meʻa maʻatautolu. Koeʻuhi ko e kau angahala kitautolu. ʻE fakafetaʻi ko Kalaisi, ko ia ʻoku tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo fai hotau hūfekina. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku hapahapangofua ai kiate kitautolu, ke tau fakakaukau te tau lava ke kole ha taha e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi mālohi ʻa e ʻOtua. Hono fā, naʻa ne tui fakapapau ʻe ia, ʻoku taʻemalava ke hōifua mai e ʻOtua kiate ia ʻi heʻene ngaahi ngāue lelei. Sai, ko e taha eni e meʻa fakaloloma ʻaupito, ʻoku ou faʻa talanoa maʻu pē ki ai. ʻOku ou ongoʻi ko e tokolahi taha kau faifekau he ʻaho ni. Talanoa pē naʻe ko e Uēsiliana, ʻoku naʻe pē mei he motuʻa siasi Tonga naʻa ku fanongo ai ʻene talamai meʻa tatau. Tokua ko ʻetau moʻui, fakamoʻui kitautolu ʻetau ngaahi ngāue lelei. Pea ʻoku pau te ke ʻalu ki he ngaahi, fanongo ki he ngaahi failotu putu ko ē ʻa e kakai ko eni ʻoku nau tui ʻe fakamoʻui kitautolu ʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa kehe ko e fakalau pē ngaahi ngāue lelei ʻa e pekia. Mahino leva kiate kitautolu ko e kakai ʻoku nau falala ko e ngaahi ngāue lelei ko ē ha tokotaha te ne lava ʻave ki he langi. ʻOku tau ʻilo pē tautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni. Ko e ngata pē ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau moʻui tautolu heʻetau ngāue, ʻoku tau moʻui he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ʻilo pē foki mo tautolu, kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke pehē ke lava ʻetau ngaahi ngāue lelei ʻo kaniseli ʻetau ngaahi ngāue kovi. ʻOku hangē meʻa ʻoku fakatātā ko e ngaahi, ē? Pau te ke ʻalu ʻo kaihaʻasi ha pangikē, pea ke ʻalu ʻo ʻofa ki he masiva, ʻoku ʻikai ke tui kaniseli ʻe hoʻo hia naʻe fai. Koeʻuhi ko e fai ʻofa ki he kakai masiva ʻaki e meʻa naʻa ke kaihaʻasi. Pea kapau ʻe kaihaʻa ha taha ko ʻene fiekaia, ʻe kei tautea pē. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Ke mātuʻaki fakapapauʻi ʻoku taʻemalava ke hōifua mai e ʻOtua kiate kitautolu heʻetau ngaahi ngāue lelei. Ko e meʻa naʻe nofo ai ʻa Mātini Lufa. Pea naʻa ne fifili. Ne mātuʻaki fehiʻa ki he lau ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e pehē ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. ʻE fehiʻa ʻaupito ki ai. Ka ko e manatuʻi foki ko e foʻi veesi ko eni ʻoku ne nofo fakakaukau ki ai, ʻa Loma vahe 1 veesi 17, ʻa ia ʻoku pehē: Ka ʻoku hā ʻi ai ʻi he kosipeli ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku kamata mei he tui, pea fakaʻosi ki he tui. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku ne ʻuhinga, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai. ʻO e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ka ko ʻene pehē, ne mātuʻaki fehiʻa ʻaupito ki he lau ko ia. Koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻOtua naʻe akonakiʻi ia ki ai ʻe he siasi ʻi he kuonga ko ē ʻoʻona. ʻOku ʻuhinga ia ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo pau ke ne tautea ia e angahala. Pea naʻe tupu ai ʻene fifili ko ē ʻi he fika 6. Pea ʻoku ʻikai ko ē ke feʻunga ki he ʻOtua ia, kuo ʻosi fakamalaʻia kitautolu kau angahala. ʻOsi mahino ʻaupito ʻoku tau malaʻia koeʻuhi manatuʻi ʻoku tau tupu angahala pē kitautolu, koeʻuhi ko e motuʻa ʻi he angahala. ʻOku tau malaʻia. Ko e malaʻia ko ia. Malaʻia e angahala, ʻoku tupu ai e mole ʻene moʻui. Koeʻuhi ko e motuʻa ʻi he angahala. Ko e angahala ko ē ʻa ʻĀtama. Pea ko e valu. Ko e malaʻia ai pē ko ia ʻoku fakamamahiʻi ai ʻa e moʻui ko ē ʻatautolu angahala. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ke tau fai e fekau ʻa e ongongofua. ʻA ia ko e ngaahi, ko ʻene fakakaukau foki ia. Kapau ko e māʻoniʻoni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ke tau moʻui, ko hono tauhi e fekau ʻe 10 ke haohaoa. ʻIkai ke lava ia. ʻA ia, ʻikai ke ngata pē hono fakamalaʻia kitautolu ʻaki e motuʻa ʻi he angahala, ka ʻoku toe fakamalaʻiaʻi kitautolu ia ʻaki ʻa e taʻemalava ke tau tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Sio, ko e meʻa ia ko ē naʻe mamahi lahi ai e ʻaloʻofa. Māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, kuo ne toe tānaki ki he mala ʻo e tangata ʻaki ʻa e kosipeli. ʻA ia, ʻoku fakamanavaheeʻi ai kitautolu ki heʻene māʻoniʻoni mo ʻene houhau. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku anga fēfē leva e ongoongolelei, kapau ko e kosipeli ko e ongoongolelei. ʻOku anga fēfē e ongoongolelei ʻa e hā ʻi ai e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, kapau ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku hā ʻi ai te ne tautea e angahala, koeʻuhi ko e, ʻoku ʻikai ko ha ongoongolelei ʻa e tautea ʻe he ʻOtua e angahala koeʻuhi he ʻoku mahino ʻaupito ʻoku māʻoniʻoni e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe ala lava ʻe he angahala ke fai. Koeʻuhi ke ne aʻusia ai ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Ko e fika 10 leva naʻe pehē, ka naʻe meesi e ʻOtua kia Lufa. Ko e fua ʻo e lahi ʻene fakalaulauloto ʻaho mo e pō ki he meʻa. ʻA ia, ko e meʻa naʻe fai ko ʻene nofo fakalaulauloto he veesi ko ē. ʻI he kosipeli, ʻoku ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakahā mai, mei he tui, kamata mei he tui, fakaʻosi ki he tui, hangē ko ia kuo tohi, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui. Fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō, hangē ko e talanoa ko ē ʻa e Saame ʻuluaki. Monūʻia ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo e manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona, ʻa ia ko e folofola ʻaʻana, fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. Ko e taha eni e meʻa ko ē ʻoku ou tui ai ʻe kau tangata ki he ivi ʻo e Tohi Tapu. Ka nofo ki he ivi, ke lau e Tohi Tapu pea fakalaulauloto ki ai, lauloto, fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō, te ne liliu pē ia hoʻo moʻui. So, he ko Loma vahe 1 veesi 17 naʻa ne fakalaulauloto ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai, ē? ʻOku hā ʻi he kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He naʻa ne fakakaukau ʻa Lufa ia, naʻa mo e kosipeli, ʻoku hā ʻi ai ʻa e totonu ʻa e ʻOtua ke ne tautea e angahala. ʻA ia ko e mahino foki naʻe nofo mo ia he kuonga ko ē ʻoʻona, ko e fakakaukau ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ke tautea e halaia. Kae vaivai fika 12, pea toki mahino kia Lufa, tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki ki ha taha ʻoku tui. Sio ki he meʻa mahuʻinga foki, ke sio ki he foʻi liliu lahi ko ia. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻene ʻange kiate kitautolu e meʻa tuha mo kitautolu. He ko e meʻa naʻa ne fakakaukau ki ai. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, te ne tautea kitautolu e angahala, koeʻuhi ko e meʻa tuha mo kitautolu. Ke ʻomai kiate kitautolu e meʻa tuha mo kitautolu. Te u mahino ki ai, tā ʻoku ʻikai ko ia. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻene ʻomi kiate kitautolu ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻaʻana, ke lau ai kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. So ko e meʻa, ʻene māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakatonuhia ai ʻa kitautolu ʻoku tui ki he kosipeli. He ko e māʻoniʻoni te ne foaki, te ne moʻui ʻi he tui. Sio, ko e māʻoniʻoni ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi maʻatautolu ʻi he funga ʻo ʻene ʻaloʻofa, ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi haʻatau ngāue lelei. Pea ne toki ongoʻi leva eni e fanauʻi foʻou. So, kāinga, ko e fanauʻi foʻou ia. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi loto ʻiate kitautolu, ke tau aʻusia ai ʻa hono fakafoʻou ʻetau moʻui. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Fakafoʻou mai ʻene folofola ke tau aʻusia ʻa hotau fakamoʻui. Pea mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Maʻu fakataha pē hono fanauʻi foʻou mo ʻene ʻilo pau ʻa e hū ki Palataisi. ʻO e ne talamai kiate kitautolu heni, naʻa ne ongoʻi kuo ava mai mo Palataisi ki ai. ʻOi, kuo u fanauʻi foʻou, pea kuo u hū ki Palataisi. ʻUhi, meʻa mahuʻinga. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ha taha ia kuo fanauʻi foʻou, ʻoku teʻeki ke ne fakapapauʻi ʻene ʻalu ki hēvani. He ko e hā? Ko e ʻuhinga ʻetau fakapapauʻi ʻetau ō ki hēvani, koeʻuhi ko ʻetau fanauʻi foʻou. ʻE fai ʻaki ia e kosipeli ko ē te ne ʻave kitautolu, kosipeli ʻoku ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui ʻo ngaohi kitautolu ke taau ke tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻilo ʻe Lufa. ʻE fakakaukau pē anga veve tuʻu e angahala he ʻao ʻo e ʻOtua. Mahino ki ai. Ka ko e meʻa ʻe ala tuʻu ʻaki e angahala he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni te ne feingaʻi. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni maʻa ʻene ngāue lelei. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni maʻa ʻene anga fakakakato, hono ngaahi lakanga fakafaifekau, hono ngaahi lakanga pē. Ko e māʻoniʻoni ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Makatuʻunga heʻetau tui, tau fanauʻi foʻou ai kitautolu. Tau ʻilo pau ʻetau hū ki Palataisi. He ʻoku ʻikai ke kei makatuʻunga eni hotau fakamoʻui ʻiate kitautolu mo haʻatau feinga ʻatautolu. Ka ʻoku makatuʻunga eni ʻetau hū ki Palataisi he meʻaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe foaki mai maʻatautolu, ko e māʻoniʻoni. So, ko e meʻa naʻe hoko leva ia. Naʻe toki mahino kia Lufa e ʻuhinga e kotoa e Tohi Tapu. Talamai naʻe lele hono ʻatamai. Lele hono ʻatamai e kotoa e Tohi Tapu ki he ngaahi kupuʻi folofola tatau mo ia. ʻA ia ko eni pē foki, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu ke tau māʻoniʻoni ʻaki, ē? Pea lele ʻene fakakaukau he ngaahi lea ko ē, mahino kiate ia. Ko e ʻū lea kehe pē ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu ʻoku nau ʻuhinga tatau. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai maʻatautolu. Hangē pē ko ʻene foaki mai māʻoniʻoni, ko e ngāue ʻoku ne fai ʻiate kitautolu. ʻOku ne fai maʻatautolu. Ko e poto ʻa e ʻOtua ʻoku ʻuhinga ko e poto ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. Ne foaki mai maʻatautolu. Mo e ngaahi lea pehē. ʻA ia ʻoku mahino leva kia Lufa ʻi he toenga Tohi Tapu, fakamatala ai ʻa e ngaahi meʻa fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko hotau fakamoʻui, ko hotau fakapoto, ko hono fakamālohi ʻo ʻetau moʻui. Ko e meʻa kātoa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai tupu meiate kitautolu, kae tupu mei he ivi ʻo e ʻOtua. Ko e maʻu pē leva eni ʻetau kiʻi lēsoni ʻaho ni, ē? Ko e ʻuluaki, ko e fehuʻi ko ē naʻe fekuki mo Lufa. ʻE anga fēfē ha tuʻu ʻa e angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni? Ko e fehuʻi tonu ke tau fakakaukau mo tautolu, ʻe anga fēfē ʻetau tuʻu kitautolu kau angahala? Manatuʻi ko e ʻao ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni ko e ʻOtua ʻoku tokai maʻananga ai e meʻa kotoa pē. Ka hā haʻatau fakamatala ʻe fai? Ko e meʻa ni te te ʻalu atu mo ʻete ngāue ʻo talaange, ʻEiki, ko ʻeku ngāue lelei ē. Ka anga fēfē ʻetau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻo hotau loto, ke tau lava tuʻu ʻi hono ʻao ʻa kitautolu kau angahala? ʻE anga fēfē? Naʻa ne fakakaukau ʻe ia, kuo pau ke fakakakato ʻe he angahala ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻo hono lakanga faifekau. Pea ka lau ki ai, moʻoni naʻa ne haohaoa ʻa hono fakakakato na. Ka ko e sio ki heʻene talanoa ki he meʻa naʻe hoko. Ka ko au, naʻa ku mātuʻaki hoko moʻoni ko ha faifekau lotu moʻoni. Kapau naʻe pau ki ha faifekau ke ne aʻusia ʻa hēvani heʻene tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni fakafaifekau, ko au naʻe tonu ke u hiliō ai. Kovi ʻeku loi. ʻE lava ke fakamoʻoni mai ʻa hoku kaungā faifekau ki he moʻoni ʻo e meʻa ni. Naʻa ku mei mate fakamaʻata heʻeku ngāue pē ʻaʻaku, ʻaki e lahi ʻeku ʻaukai, lotu, lau folofola, mo e ngaahi ngāue lelei kehekehe, ʻo kapau naʻa ku kei hoko atu ai pē ʻeku nofo ʻi he moʻui fakamonasitale. Tuku ʻene lau. ʻE talamai ko e meʻa naʻa ne fai naʻa ne hanga ʻo uipiʻi pē ʻe ia ia, ʻa ia ko ʻene feinga ke fakamamahiʻi ʻene moʻui. Naʻa ne tā ʻaki e uipi hono tuʻa ke ʻalu e toto. Ko e ngaahi fakamatala ʻoku tau maʻu ki he meʻa naʻe fai. Ko e pehē naʻe taua he monasitale ko ē ʻa ʻAokositino naʻe nofo ai. Pea ko e kaka ko ē ki ʻolunga e taua, naʻe ʻalu ia ʻo kaka ʻaki hono tui, koeʻuhi ke mamulumulu hono tui. Ko ʻene feinga ko ē ke fakamamahiʻi ʻene moʻui, koeʻuhi ko ʻene ngaahi angahala, heʻene fakakaukau ʻe lava ai. Heʻene ngaahi meʻa ko ē, ko ʻene ʻuhinga ʻene pehē ko ē, naʻa ku mei mate fakamaʻata pē au heʻeku ngāue pē ʻaʻaku. He ʻaukai mo e lotu mo e lau folofola mo e ngaahi ngāue lelei kehekehe naʻa ne fai. Ka ko hono tolu, neongo kātoa e ngaahi meʻa ko ē ka naʻa ne kei ongoʻi pē ʻoku taʻemanonga hono konisēnisi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻI he mahino kiate ia, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Pea ko ʻene māʻoniʻoni, ʻoku hā ia ʻi heʻene tautea e angahala. ʻA ia ko ʻene lau eni ko ē ki he meʻa ko eni. Ko e ongo kupuʻi lea ko eni, ʻa e māʻoniʻoni, mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Naʻa na taaʻi maʻu pē hoku konisēnisi ʻo hangē ko e tapa mai ʻa e ʻuhila. ʻO fakailifiaʻi au ʻi he taimi kotoa pē ne u fanongo ai ki hono ngāueʻaki. Kapau ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, pea tā ʻoku ne tautea. So ko e meʻa naʻe nofo ai ʻene moʻui. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo pau ke ne tautea ʻe ia ʻa kitautolu kau angahala. Ko hono fā, naʻe nofo e fakakaukau ʻaloʻofa ʻo pehē, ko e taha kotoa pē ʻoku kau ki he motuʻaʻi angahala, pea ʻoku tau halaia kotoa ai pē ki he lao ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Lolotonga ʻetau nofo halaia ko ia, kuo muimui mai ai e kosipeli ʻo talamai, ko e ʻOtua ʻoku faitotonu mo māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai te ne tuku taʻetautea e halaia. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e talanoa ʻanenai. Naʻe hoko e kosipeli ko e ongoongo kovi kia Lufa. He kapau ko e kosipeli ʻoku hā e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, tā ko e kosipeli ʻoku ʻikai ko ha ongoongo lelei ka ko e ongoongo ia ʻo e faitautea ʻa e ʻOtua ki he kau angahala hangē ko kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanakiʻanga ʻi he angahala. He talaʻehai ʻoku tau maʻu ha mālohi ke tau tauhi ʻaki e lao mo e fekau ʻa e ʻOtua. Tau ʻosi malaʻia pē kitautolu koeʻuhi ko e motuʻaʻi angahala. Kae kehe, ʻoku mahino kia Lufa, tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakahā ʻi he kosipeli, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni faitautea ia. Tā ko e māʻoniʻoni ia ʻoku ne meʻaʻofa ʻaki mai ki he taha ʻoku tui. He ʻi heʻetau tui, ʻoku toʻo ai ʻe Sīsū ʻetau angahala ʻo lau ko e meʻa ʻaʻana. Ka ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni ʻo ne lau ko e meʻa ia ʻatautolu. Ka ko ia, ko e māʻoniʻoni ʻoku ne moʻui ʻi heʻene tui. Pea ne ʻilo pau ai foki, kuo fakaava e matapā ʻo Palataisi kiate ia. Pea tō mo fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e talaloto moʻui e tangata ko eni, meimei lava e taʻu ʻe 500 tupu e siʻi talaloto moʻui e tangata ni. Ka ʻoku mahino kiate kimautolu ko e ʻuhinga ʻoku mau tuʻu ai he ʻaho ni ʻo tui, fakamāʻoniʻoniʻi pē mo kimautolu heʻemau tui kiate koe. Koeʻuhi ko e fakahā ko ē naʻa ke ʻoange ki he tangata ko eni ʻene nofo fakalaulauloto ki he folofola ʻaho mo e pō. Faifai pea mahino kiate ia. Tā ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ko e māʻoniʻoni faitautea. Ka ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku hā ʻi he kosipeli ko e māʻoniʻoni fai fakamoʻui. Ko e māʻoniʻoni ʻoku foaki mai ʻo lau ko e māʻoniʻoni ʻamautolu, mau māʻoniʻoni ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, pea ʻoku moʻoni ʻe ʻOtua. Ko kimautolu, ko e kau māʻoniʻoni kimautolu ʻo e ʻaho kotoa pē. Tala ʻe he kakai tokolahi tokua ʻoku ʻikai ke nau māʻoniʻoni, ʻoku nau kei feinga pē, kae talamai ʻe Lufa kiate kimautolu, ko e mōmeniti hoʻo tui ki he ʻOtua, hoʻo tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lau ai hoʻo angahala ko e angahala ia ʻa Kalaisi, kae lau ʻa Kalaisi ko ʻetau māʻoniʻoni. Mau kole ʻOtua ke pehē, mātuʻaki falala kakato, Kalaisi ko homau māʻoniʻoniʻanga ia. Fai ai pē ʻemau fononga eni kuo pau moʻomautolu ia ʻa Palataisi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai makatuʻunga e hū ki ai haʻamau māʻoniʻoni, ka ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi kuo lau ko e māʻoniʻoni ʻamautolu. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.